اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita yang mewakili Bapak Bupati Wajo, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan. Yang saya hormati dan saya muliakan yang mewakili Bapak Kapolres Wajo dan juga pada Bapak Kapolsek Pitumpanua beserta seluruh pejabat dari kepolisian yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kejari yang sempat hadir bersama kita juga. Bapak Ketua DPRD Kabupaten Wajo, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama dari Kementerian Agama, para ustaz, ibu-ibu majelis taklim, wabil khusus kami muliakan Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi, dan juga Bapak Ketua Panitia Pembangunan Masjid Jamiatul Khairiyah serta seluruh jajaran pengurus, dan Ibu Ketua Panitia Pelaksana Peringatan Maulid pada malam hari ini. Oh iya, dengan saya sekaligus Ibu Lurah ya. Insya Allah. Hadirin dan hadirat, sahabat-sahabat dari media dan seluruh tamu undangan, saya mohon maaf Bapak Ibu sekalian, ada Bapak Camat beserta Ibu. Ya, alhamdulillah. Kami doakan semoga semua yang hadir, Ibu Camat juga, ya, alhamdulillah, yang hadir pada malam hari ini kelak bisa mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sitongenna hadereki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabarakae, siddi akkatta maraja, iyanaritu memperingati satu peristiwa, yakni peristiwa kelahiran seorang manusia paripurna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Massebbu anana jaji yolona Nabitta. Massebbu tau jaji imonrinna Nabitta. Tapi degaga tau iparingati kelahiranna pappada-pada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nennia parelluki upapahangi bahwa sininna tauwe, ko tau linomo, yang diperingati justru kematiannya, haulnya. Tapi Rasulullah tidak. Kematian Rasulullah tidak pernah kita peringati. Tapi yang diperingati adalah kelahirannya. Magai? Itu hakikat. Makkedai iyaro Nabitta, de nengka namate untuk umat. Selalu hidup Rasulullah di dalam hati kita. Iyanatu ampai narekko to massempajang, narekko ibaca tahiyyae, aga ipoda? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Di situ kalimat alaika, engkai hadere Nabitta. Maka setiap maulid seperti ini, itu nurnya Rasulullah hadir. Kenapa? Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama akhlaqtul makhluk." Seandainya tania iko Muhammad, akkatellui napakkoli, nappa makkeda, "Lama akhlaqtul makhluk." Degaga sewwa-sewwa upakangka ri lebo'na iya tanae. Begitu mulianya Rasulullah. Makanya, Makkedaki magi de napada merajae maulid e. Kada ko mammaulid te mega tau hadir. Makkeda te nasaba engka sokko siba tello. Ko mammeraje de gaga? Tidak. Magi de napada roana ko mammaulu te siba ko tahun baru Islam. Made napada roana acara malam Lailatul Qadar, peringatan malam Lailatul Qadar, Nuzulul Quran dengan Maulid. Nasaba de gaga Nuzulul Quran, tidak ada Isra Mi'raj seandainya Rasulullah tidak ada. Makanya iya ammaulukengnge sitongenna narekko engka tau pasalai, menganggap perbuatan ini adalah perbuatan yang tidak disukai oleh Rasulullah. Padahal Allah sendiri di dalam Al-Quran nasuroi Nabitta magguruiwi sininna nabie engkae napaturung. 25 nabi dan rasul yang tercatat di dalam Al-Quran. Kemudian dari 25 nabi dan rasul dipilih, napitte tau panritae. Engka nabi khusus yang dianggap memiliki keistimewaan yang disebut dengan ulul azmi. Tapi iya nabie mappunnai keistimewaan khusus, laipittesi, disaring, dipilihlah dua orang yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kedua adalah Nabiullah Isa alaihi salam. Magi naiya dua iperingati, padahal wedding moi peringati maneng kehidupanna, kelahiranna, nairisseng manemmo. Engka nokko HP wedding iruntu, tanggala seko'na lahir e, uleng seko'na lahir Nabi Musa, uleng seko'na lahir Nabi Isa, uleng seko'na lahir Nabi Daud. Weddissa, tapi magai? Makkedai tau panritae, dari 25 nabi dan rasul, makanja manessa, engka maneng kanja'na, tapi de nadapi i nabitta. Magai? Iyaro nabitta de namalampe umuru'na. Iya Nabi Nuh, Pak, maddakwa maddatu taung. Tellu ana'na, ciddi de nulle paselleng, bainena de to naselleng. Nabi Nuh. Maddatu taung manessa nabi iya he. Nabi, ana'na kapere. Bainena de naselleng. Tidak mengikuti agamanya Nabi Nuh. Pelajarangngi. Aja kamma hayalai sipa'na Nabi Nuh. De nirulle pattuju wija-wijaewe. Bainewe de nirulle matoro. Iyana ampai Nabitta melo yala agguruangeng iya wenniewe dengan mengikuti akhlak, perilaku, dan bagaimana pola hidupnya Rasulullah. Engka tema nakka panitiata, mari kita teladani akhlak Rasulullah dan menjaga akidah serta ukhuwah Islamiyah. Tellu. Nomor siji akhlak, yang kedua akidah, yang ketiga adalah ukhuwah Islamiyah. Saya coba gabungkan, tapi ya ko melo ibahas ya Pak, natuntas, insya Allah nadapi ele. Makanya saya hanya butuhkan waktu sekitar 1 jam. Saya sebenarnya masih oleng-oleng mau, Pak. Dari naik pesawat, dari Sumatera Selatan baru ke NTT, baru NTT langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah, makanya saya naik motor. Takut kalau tidak dapat. Pak Haji chat saya, saya masih di Bandar Lampung. Kemarin di chat. Jadi, sitongenna, makkuye, iyaro nabitta mappammula awalki. Iyaro nabitta, ciddi anana itampu mopi, namate ambo'na. Iyaro ko idi makkeda najani iyaro matu. Enneng taunna jajinna, mate indo'na, anak biu-biu. Lette lokko nenena, 2 taung, mate topa nenena. Iya ko sisi nabicara ogi e makkeda anak majaha iya. To? Ko mabbicara sisi te. Nappa itampu namate ambo'na. Enneng taunna jajinna mate indo'na. Lette lokko nenena, mate topa nenena. Tau jaha iya. Ko melo mabbicara tolino. Tapi iyana anana jajie okkoi sisengngi tengngana sipa majae. Apa iyana arae wettunna najaji Nabitta, okko sisenni puncakna kejelekan moral dan akhlak. Iyanatu ampai Umar, iyako botoi, nengka tau mattampu lalo, nabotori makkeda, "Iyagaro anana'e natampui kira-kira aroane atau makkunrai?" Makkedai sibanna, "Iya aroane." Makkedai Umar, "Iya makkunrai." De natajeng asera uleng, nasalo mutikkengi nesesse wettanna naipassu ana'na nairita. Sipa'na ara'e. Iyanaro siseng naro sipa' nappunnai ara'e najaji Nabitta. Tapi Nabitta jaji okko tengngana kehidupan masyarakat yang sungguh sangat jelek, tapi de naaleleangeng. Iyanami sappa. Anana jaji okko tengngana lingkungangnge de namakanja, tapi de naaleleang. Apa iya tu idi anak teman magampang aleleang. Tellungesso mi lao makkandang, botoni tu ko genne patangngesso. Patangngesso mi kokong manu, mappadditte ni ko genne limangngesso. Siminggu mi mappadditte, botoni tu. Aleleanni. Duangngesso mi makkatenni HP, mammulani tu mita maggame. Siminggu mi maggame, bototoni. Iyana maega. Tanniana je anana, makkokko ana moto matoa wita makkoto. Apa tassela-sela to. Jadi, iya mia guru ye, magai Nabitta na ijaga. Iyanatu ampai makkeda nasaba laqad, makkedai gurutta, okko tu Nabitta monro engka akkacioreng makanja, iyako ki Korangnge makkeda, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ri Nabitta engka tu ampe, aga senna, ko ipabbicarogi makkeda, ampe engka tu salompe madeceng, okko Nabitta melo yacciori. Matu pi lao tettakengngi dua tellu aga wedding yakkatenni, iyaniro de patulle macciori, tappunnai bawanni jolo. Apa de toni rulle macciori maneng tu. Pa iya Nabitta ko pura massempajang issa, de nananre, laui liu-liu cinampe, iyaro cinampe'na liu-liu enneng sura nabaca. Nabaca jo surah Yasin, nappa nabaca Ar-Rahman, nabaca Suratul Kahfi, nappa nabaca Al-Waqiah, nappa nabaca Suratul Mulk. Puraro nappa surah Bara'ah. Makkedde'niro, laoni mala jenne, nasempajang penni, arua janna. Biasa tonna jang, berarti nadapi subuh ro. De'na natinro. Purasi massempajang subuh, massikkiri sigangka masiang. Masiangngi matu massempajang sunna si dua rakang. Pura iyaro nala si duha arua rakang. Jokka matiro jama-jamanna. Iya ko iya me yacciori, tellungesso mi na to massanyareng. Iya, tellungesso mi. Makanya, engka motu matu irulle macciori. Iyanaro melo yacciori, nasaba iya ko de nagaga agama mancaji patokan dalam kehidupan, maka hancur masyarakat. Iya ko meki mitai kehancurannya narekko masyarakat kalau dia tidak menjadikan agama sebagai patokan. Nengka maneng motu, engka maneng mo. Dari 25 nabi dan rasul, semua ada kebaikannya, tapi itu diambil oleh Rasulullah. Kemudian Nabi lagi disempurnakan. Napassukku mopi. Jaji sininna sipa'na Nabie, engka maneng ko Nabitta. Sipa' makanja'na. Iyaniro majae de nanalai. Makanya Rasulullah adalah paripurna. Tapi iyaro Nabitta, ko to mabbicara hakiki jolo. Sitongenna makkeda Ahmad, Muhammad. Yako mabbarasanji te nappakkedde makkedai sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli ala Muhammad, sisala. Muhammad Ahmad. Iya ko pattassaupu ogi bicarai Ahmad, alifu, ha, mim, dal. Hurupu ro. A, ha, mim, dal. Makkedai Ahmad. Iya ko tettongi massempajang hurupu alifu. Iya naroko'na hurupu ha. Iya nasuju'na hurupu mim. Iya ko tudangi huruf dal. Jadi makkedai Ahmad. Jadi makkeda, iya ko meko patalli Nabitta sempajang. Nomoro siddi, aja tasalai sempajangnge. Iya namakanja mo sempajanna nanae tu, tapi na engka tu carana Nabitta mappaguru. Iya tu de to gaga uruntu haddesa, de wakkeda dega haddesana, de mi pagaga uruntu makkeda engka gaje ro mapparentangi makkeda, iya naitampu tauwe, 7 mpuleng umuru'na tampue, ida kidi syukuran, makkeda tomatoae cerai. Iya ko iya aja takkeda maccera, akkadaki syukuran tujuh bulanan. Aja takkeda maccera wettang. Betul? Apa sanroi mi je tu maleng istilah maccera, nagererangi manu nappa nasapui, naddekeri setang. Nah itu, apa iya na malasa alena burai kasi tawana. Engka makkiro, lo pallampureng memenni. Ya, jadi, apa iya na de natari setang, de nakajama-jamanna. Engka makkiro. Jadi aja na tasapui darah. Iya ko syukura bawani. Ya, baca doa salama ki. Yasengnge baca doa salama, to molli pu imang, molli gi ustaz, pegawai sara, pasipulung-pulungi, kemudian tasuroi millau doangengngi. Na salama tampue, apa tu ko pitumpulangi, macawe. Okkoni tu namaderri mega anak mate, supaya aja naganggu Ummi Sibian. Ise'na cicca. Pa itu cicca engka jinna yaseng Ummi Sibian. Iyanatu ampai Nabitta nasuroki mpunui ko engka cicca. Cicca namubampa namate, 150 appalanna. Mage nasaba di dalam cicak itu ada jin namanya Ummi Sibian yang bisa membunuh janin dalam kandungan. Makkiro. Itu ampai nasunnakan Nabitta. Aja tacapai ciccae. Monro kamu ko bolae makai ko kamarae, pabbunuh anak-anak tu. Dan itu dari Nabi Musa sudah disebut. Sampai Rasulullah mengatakan, siapa yang membunuh cicak, iko cicak ibampa namate 150. Tapi iya ko kedua ibampa 100 mani. Biasa tane gurutta makkeda, magi nakurang? Naseng napalaba Nabitta iunu, tapi de napalaba isessa. Makkiro. Kuranni appalanna ku ilellungngi. Iya tu, okko kapitu ni bampa seppa-seppa na ciana tuju, natteani Nabitta. Makkiro. To, pede mariawai appalanna. Makkiro akkatana. Iyatu ampai ko to melo maggere saping, de nawedding pasideppe sapingnge gere sibawa ero sibawanna. Makkeda Nabitta, aja mupakkiro, muwunu akkaduai. Bettuangenna depa muwuni muselengi. Itu dilarang oleh Nabi. Idi pagi imangnge, aja ha, asarippuni. Asakkireng itu cidie. Wah, nappa nagere, de nawedding. Itu adab. Nalarangi Nabitta. Makkeda pakkalicubui, iya ko wedding yalengi pallawa. Aja naitai sibanna igere. Apa muselengi tu, apalagi ko nappai nasa bangkunna ku yase'na matanna sapingnge bulla-bulla. Ima gimpe iya tu. Sure pacede magguru ada. Itu ada adab-adab itu. Itu. Upallempura memang. Tapi aja tersinggung pu imanga. Iya. Makkiro. Rewa kepe mamaddekeng. Pitumpulang syukuran. Pitungngesso jajinna akikai. Pitungngesso. Alettui aseng, resmikan dia dengan nama. Tappa tui uluan. Alengi aseng, geresangi olokolo, kemudian, tappa uluan. Iyaro uluan e manesseng karacunna. Apa engka virusna. Naruntuni tau accae okko luar negeri makkeda, uluanna ana'e mengundang kurang lebih 4 juta virus. Iyanatu ampai Allah menciptakan bayi kemudian memberikan pelapis. Katu aga senna jero ke linrona ana'e tu biasa pallapi'na, genne'pi siminggu nappa mallelle. Iyanatu ampai siminggupi nappa isuroki kellu. Cukur habis nasa Nabitta aja musesa. Apa iyana de nangka musesa uluanna, malemmai fisi'na matu. Apa natamaini racung. Iyanatu lemmai fisi'na namega lasanna. Jadi nasuroki Nabitta, kellu habis. Cukur habis. Iyaro ulu'e aja muabbeangi. Iyopu idi tomatoatta napatama ko kalukue. Patama ko kaluku loloe. Ento? Padahal iyatu kaluku loloe tania ulu pasanganna, es batu siba sirup. Ya, gitu. Gitu. Pasangi. Tania ulu, tapi magi nakko kalukue napatama. Itu pelajaran. Itai gare, ko mupatama ko kalukue siwenni mabbenni, hancuru isa'na kalukue. Itu racunnya rambut bahayanya. Iyako parenta agama timbang. Alliangngi ulaweng, siagi-siagi eganna tana'na, seko'ro ulaweng mualliangngi. Iyako meko palebbi garanna, de namarigaga. Nappa muassidekkang okko tau kasiasie, magai, anakmu matu pasti mancaji tau deceng. Itu perintah agama. Iyana mendidik anak-anak. Iyopu idi tappai pabbulawengngi. Pa'nenena magiga, jajinna appona tappa paccicci, parante. Padahal engka pesanna tau panrita, aja mupabbulawengngi anakmu ko de ndapi 10 taung umuru'na. Pa magai, matanre tippe tu. Yasengnge matanre tippe, macigau. Yalengngi di 5000 na dempereng. De namelo male ko tania dicella. Ah, iya namega makkokkoe. Panrasa-rasa to matoe. Apa idi mato sala-sala? Itu palempureng jolo. Makkeda pekko carana didi anak-anak nawedding madeceng. Okko mopi he. Kemudian pitungngesso. Iya ko de musempa, tambai pitungngesso. 14. Magi na pitu? Mana tania seppulona? Ma tania arua atau asera? Namakanja asera. Pitu, makkedani Ogi, mattuju-tuju. Puh. Yako Salasa, sala-sala. Yappai de namelle te bola ko esso Salasa, pada sala-sala. Padahal de nakko, magi na pitu. Langi'e pitu susung, mattawapai tekka pitu maccenne, massai tekka pitu to. Tanae pitu susung to. Dalam satu pekan juga 7 hari. Anggota subuh yang sujud pitu to. Jumlah rakaat sholat 17. Magi na pitu? Itu ada rahasianya, tapi de upodangngi jolo ero. Di situ ada hakikat. Kemudian, ko de musempa naseng Nabitta tambai pitungngesso. 14. Ko de mopa musempa tambai pitungngesso, berarti 21. Iyaro sunnana keka, iya ko de na musempa, sapparanni wettu kenro-kenro ko kangka sempa. Iya ko balle ga nana na depa napura keka alena musuru maha keka alena. Makkuami tu. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya ko mate na de napura kekai, tampungi. Iyanatu attampungengnge passelle akika. Iyanatu nengka palabai. Iyani ko manessai pura akika aja tatampungi. Makkuami tu ko akika. Kemudian, 7 taung, nadapi si he. Pitu si, tania lima. 7 taung umuruna, Pak Guru suroni massempajang. Suroni massempajang. 10 taung barasai, ko de nassempajang. Apa magai? Menghadapi 7 tahun berikutnya, 14 tahun umurnya. Iya ko 10 taung umuruna mupassai massempajang gangka 14, iya nassempajang mo gangka 14, aja musuroi ko 14 lai yase. Magai? Nasaba de namusuroi najamai. Tapi iya ko masalai okko 7 lettu 10, nadapi 14 na tuli musuro nappa massempajang. Issengngi gangka 50 taung tuli musuro pa. Makotoha, itu pendidikan Rasulullah. Tagettengi gare lokko sikolae we. 7 taung umuruna nana suroni massikola. 7 taung umuruna nana massikola tammai SD. 7 taung si tamani perguruan tinggi. 7 taung si tu matu tammai perguruan tinggi. Jaji pitu-pitu iya tu. Kanja'na perhitungannya. Ah, okko dipaddissengengnge. Iya ko nadapi 14 tambai pitu, puncak pendidikan akidah. Iya nadapi 21 lai yase, pabbaine laloi. 21 lettu 22 pabbaine laloi. Iya na de nabbaine ko 22, makuttuni mabbaine 29 lettu 30. 36. Makuttu. Noi pangeloranna mabbaine karena puber sudah lewat. Mammulani tu macca kedo salo ko tu. Iya tu ampai pabbaine memang iya anak tau ko. Iya opo midi makkunrai attajengngi. Itu attajengngi ha. Apa de na cocok makkeda melo na iya malakkai. Itu. Tapi iya wakko wita HP we, maegani hammubba okko TikTok e. Wah. Makkunrai na liwa. Makkunrai liwa. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Makkunrai na liwa. Jadi, okkui monro e. Kemudian, tambai gare 7 taungnge. 22 itambai 7 taung. 30 siaga? 35. 35. 35 taung umuru'na tauwe, Pak. Iya ko nadapi tu 35, di situ dilihat dia. Iya ko berhasil yoko tu 35, gangka 42. Iya ko de na berhasil, makko meni tu menre. De na nasogi na mate. Tapi iya kokki tu madeceng, madeceng menre. Iyanatu nakkeda tau panritae, untuk diketahui iya nanae madeceng, okko muita paddekena. Pakkalinonna. Iya ko engka tau mencari karir, okko mi muita. Iya na de na makanja karirna ko, masalah ni tu layase. Makkutiha. Jaji iyanatu nakkeda anu pura napattentu na Puang Allah Taala, makkeda makko memang toni kehidupanmu. Okkoni tu ampai puncak-puncakna tauwe massappa 21. Puncak-puncaknya di situ. Al keluarga ko nabukkara ko pintu dalle Puang Allah Taala. Apa mega to tu tau salah paham. Nasang aga je lai pabbaine ustaz na dega jamanna. Padahal makkedai Puang Allah Taala, nikahkan, nanti saya yang kasih rezeki. Pabbaine ni paturunga dalle. Iya ko de tapabbaine tattutu mopa tu dalle. Okkoni mega tau salah paham. Nasa deni pabbaine pa dega jamanna. Pede dena tu nano dalle. Iyanatu ampe engka sahaba maddareke naseng de nasiaga dalleku, makkeda Nabitta baineo, naseng nengkana je baineku engka anakku, makkeda Nabitta tambaiwi. Ya, tapi aja tasalah pahangi. Makkeda kamasi mappagguru sala ustaz e. Mabbainei, duani bainena, makkedani, makkomoi, makkeda Nabitta baine po. Cekka-cekka matanna mitai-tai Nabitta. Nakka Nabitta, dega muateppa aga upodakko, nasaba mateppa kasa. Ya Nabitta baine pale, mabbaine si. Tellu bainena, nappai madeceng. Jaji engka memang totu makkunrai, de nasibukkara dalle tauwe. Tapi de wakkada sappa ko abbaineangeng, de. To? De. Iyanatu ampai ko to melo sappa abbaineangeng aja na kanja'na. Kanja'na tappana. Pa iyatu matae maderri pasolangi. Iye. Aja takkeda tau makanja tappana, makanja toni sipa'na, de. Apalagi makkokkoe mega imitasi. Itu mega. Apalagi HP we glowing mani napake HP, mega laga. Pakai filter. Poh, maka cantik. Sisenna punita selinna, masalah. Nah, iyana mega makkokkoe. Itu. Jadi hati-hati, itu matae makkasolang. Makkedai gurutta Kali Sidenreng almarhum, aja nakanja'nami makkunraie mupubainei. Apa pada itu akkalebarakenna, iya nengka kaniki okko akkabbeangeng roppoe tuo, namo maga commo'na tapi majatu abbijanna. Iya. Ite gere. Iya nengka taneng-taneng nokko akkabbeangeng roppoe tuo, maraja batanna maloppo, tapi maderri tu madenni buana. Iya ko dena madenni buana bessi-bessieng. Makkotiha. Jaji aja nakanja'nami makkunrai koroanewe, mutakkalupa. Iya. Makanja, sako makanja itappana, tapi sipa'na pokok. Pekkoni missengngi sipa' makanja, makkokkoe na marejjini to. Mulai berat. Untuk mengukur bagaimana Rasulullah mengajarkan adab kepada anak-anaknya, keluarganya, ternyata engka konsepnya. Nomor siddi, jangan lepas dari Al-Quran. Suroi mangaji-ngaji anak-anak. Apa engka tu barakka'na baca Quran. De tosi atu nengka namariawa kedudukanna te ko engka baca Quran. Kanjai baca Quran. Engka siddi surah narampe tau panritae berdasarkan hadis Nabi. Aga? Al-Insyirah. Iya idi pajaba'e, tau massikolae, iya narampe Nabitta. Surah Al-Insyirah adalah salah satu surah yang menetapkan tentang kebesaran dan keistimewaan Rasulullah. Siapa yang mengamalkan surah ini, maka Allah akan mengangkat derajatnya. De to tu gaga tau mancaji anak guru narekko iya nabaca. Iya kopi anak guru, de tu naterru-terru mancaji anak guru. Iya ko engka tau nappai mahonor, suro pegai baca iya. Barakka'na iya akan diangkat derajatnya. Iya idi nappai tama majjama, pegawai iya gai ko mai tabaca iya. Al-Insyirah. Te semua Al-Insyirah. Alam Nasrah. To? Tapalamo to? Alhamdulillah. Iya ko melo ipatarakka pakkalinongnge, iya tabaca. Kenro-kenroki monro, insyaallah, dena to mariawa onrong. Pegai baca iye. Engka to tu gunana leang. Iya ko ibaca kapitu ko purai assara, siba kapitu ko purai subuh. De tu namaega tinrona tae, de tu namaega anrena. De nametta tu anre manokko wattangnge maega. De to tu namema nametta matinro tauwe ko iya tu naamalkan. Kapitu ko mangaribi, aka assara, kapitu to ko purai subuh. Baca tujuh kali sesudah asar, tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Barakka'na itu. Cia memang to tama anrewe maega. Ko iya tu namalka tau. Iya ko de tulle iyaro, engka ciddi sura maponco maega to gunana. Tau paccai-caireng, anak-anak pangemosiang, iya tu ipakeangngi. Surah Al-Kautsar. Surana to Nabitta iya khusus. Iburaiya yatinna Nabitta. Al-Kautsar. Tapalamo. Iya ko de tapal Al-Kautsar, inna a'taina. Tapalamo inna a'taina. Iya, taroni de tapal Al-Kautsar ko tapalamo inna a'taina. Inilah surah tiga ayat. Tapi narampe Nabitta ko lalenna haddese'e, siapa yang cinta kepada surah ini, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu janji Rasulullah. Makkadaka iya, nalai deceng nainna atena. Iya kene Al-Baqarah. Siladaki makapala. Ini. Onro pakkamasena Nabitta, iyanahe. Onro pakkamasena. Iyanaro tala panguppu ko massempajang sunnaki, Bu. Engka keluargata mate, engka keluargata lisu lao ri pammasena Puang Allah Taala, natakko masara atie, atau engka masalah maraja hadapi, natakko masara atie, tabacai. Pegaiwi tabaca laleng sempajang. Iyako pura tabaca Fatihah, tapakkolingi, namo ka 20, akka 50 pakkoling. Inna a'taina matteru tapakkoling. Tennang atitta tu. Iya to tu jancinna Nabitta. Nasaba wettunna mate ana'na Nabitta yasengnge Ibrahim, ana' aroane, mabiccu mopi, ana'-ana' pakanja'na, takko mate, we masara nyawana Nabitta, maka turunlah surah ini sebagai obat kepada Rasulullah. Iyanatu patennangngi atinna Nabitta. Iya nengka lakkai paleppa-leppa bacangngi. Pa engka tongetto tu lakkai macaina menre'na limanna. Engka. Bacangngi. Iyana matinro-tinrona tabacangngi tawarru-warrungeng sara'na. Atau iyako matinroki okko sideppena, takande'i okko sideppena doccilinna, tabacangngi. Tillauwi barakka'na ko Puang Allah Ta'ala, dilembutkan hatinya. Iyami ko ana'-ana', ikarawa, ipatadangngi limae okko yase'na sara'na, nappa ibaca, nappa iwarrungeng. Iyako alam nasyrah, okko arona. Ko arona. Sebelah kiri. Kupassokko jantunna. Supaya aja namatojo ati. Iyako inna a'taina supaya de'na namambanta. De'na magala bettuanganna sussai tomatoanna. Cede-cede, mewa cede-cede, ciddimi podangnge serapa pebalinna. Tapi engka memang toje tu ana'-ana' maega bicara narekko engkai podangngi, engka. Nasaba indo'na nonroi. Magi wakkeda indo'na, wettunna melo berhubungan sibawa bapakna, pubai passurongeng. Kakangeng ajo lakkekku. Peddangi jo lampu itu. Tutu jo pintu itu, de'pa natallaca. Engka tu jendela tabbuka. Anu cedde jo lanukku. Iyaro. Iya nengka makkunrai puba passurongeng makkuae, na berhubungan, natakko iya tu nassabari na monro dara, iya kongka ana'ta matu mabbali-bali. Pasengngi. Pokoknya monro. De' to gaga ko makkuae. Ha? Makkita lokko makkunrai ya. De' wakkita lokko rone. Iya. Aja, aja. Jadi ini pendidikan. Biasa ka napasa gurutta Senur, wettukku magguru tasawuf okko Aceh, makkedai gurutta, "Nak, iyako takko purako berkeluarga, mumelo berhubungan, natakko pubba passuroang bainemu narekko meloko berhubungan, tundai jolo. Ko weddingngi lao mua jenne pemeng." Magai, apa iyana iyatu hubungangnge nassabari nonro dara, mabbali-bali tu, mega bicara tu anakmu matu ko musuro. Iyaro? To, upasengngi, Bu. De' to na terlambat to? Makkeda, "Wah, laba apa ni, Ustaz?" Ah, ni, akibua siki. Iya niko de'na name jaji pabbaine bapakna. Hah? Iya, tapi niga tona melo. Nabi Ibrahim lagi ipabbaine okko bainena, manessa bainena pabbainei. Nabi topa iyahe, tau pakanja'na makkunrai papahanna, sisenna pura mabbaine lakkainna, bo liwe'ni acaina. Aja mupasibolaka, passui saliweng, bawai lette kampong, aja mupasibawa iya. Ikahe, ina jajia kongka tau dua bainena tuli mappangewang, mana massossoreng iya tu pole ko neneta Ibrahim. Ajana, ajana tanu bettuanganna nampai makkeda gurutta ciddi bawang nako cia ko masumpe. Itu, itu. Makiha. Kemudian, iyaro nabitta, makkeda kauna baca Korangnge. Yang kedua, sempajang. Magi nasempajangnge, engka to tu barakka'na. Nappani macca to tu anana'e ko massempajangngi. Iyatu ampai ko nadapini patattaung umuru'na anana'e tu tuli makkaliccuani tu. Makkaliccuani ko macculei. Naparatu ulunna ko lantai, nappa nakka orina menre. De maccule suju makko makaliccua. Makkadami nenena, "Millaui adi." Do? De nillau adi, itu alami tuntunan. Magai? Nasaba iyako sujui, darah itu lari ke otak menyentuh supaya perkembangan otaknya cerdas. Yaitu ampai suju. Makanya 7 taung anak-anak itu disuruh di massempajang supaya otaknya cerdas. Tapi iya makkokkoe witae, wijaena rokko bolae, maderri ka tasseleng-seleng. Nasaba iyako tau lino passu aturang, makkedai tau panritae, cacawali. Engka jana, engka to kanjana. Itani gare televisi. Televisi tidak bisa dikontrol. Tapi ya televisi wedding mopa nasaba engka remote yakkatenni. Idi ambo'na makkatenni remote, iya naita ana'ta masalai palettei masija, paja. Tapi itani gare HP. Nigana HP we. Anana'e na makkatenniwi okkui laleng kamara'e. De na gaga kontrolli. Na agi-agi mubba alena mani bawang nonroi. Iya televisi wedding mopa itahang. Nappani televisi engka mopa aturang kennai. Tapi itani gare HP makkokkoe YouTube e, Facebook e, TikTok e, Muhammad Rasulullah. La haula wala quwata illa billah. Magi aje makkokkoe wite na masolang memang toni je keadaannya. Apa engka sia yaseng prank? Aga? Perang? Prank. Awe. Makasolangi. Apa iya tiasengnge prank? Belle. Belle sitongenna. Tapi de nasadar tau ero. Belle. Engka to yaseng ingin viral. Muhammad. Onro tona artis e na makkokkoe maega. Iyatu artis e, Pak, Bu, tontonan, tania tuntunan. Tania. Jaji tanonton tu tapi maega tu masalah. De to nakko maneng tapi engka tu masalah. Masalah keluarga ipatama maneng okko media e. Iya. Anak-anak de napura bottiro tercuci otaknya. Namo lakkai makkoto. Baine makkoto, jadi de sa wakkada maja HP we de, makanja. Tapi iya ko ipalari lessei, makasolang. Iya ko ipake ko makanja, madeceng. Iyanatu ampai makkada cacawali. Idi mitu nonroi, mega tau makkada pabbellea HP, de gaga HP pabbelleang. Agi-agi tapau iya to tu napau. Punnana mitu HP pabbelleang. Tanai kenrono, nasakko na lalang, padahal ko ko bolana. Mega ni makkokkoe. Ento, okko Facebook e, maderri ladde menre, gambara lope-lope reppa, hatiku pecah. Wah, menyesal sekali. Kenapa dia yang kupilih? Naseng te makkedai, mallagaini si balakkainna ini. Kemana ni te? Kenapa sei? Kenapa sei? Wah, kenapa sei? Sabar sei. Allah. Ternyata cokinna mi pe teddeng. Itu kan. Dan ini tidak sadar. Ini jadi masalah. Magai? Karena ingin mencari simpati. Engka masalahna, napatama ko HP we. Okko Facebook e tidak ada saringan. Padahal makkeda agamata, "Hunna libasul lakum, wa antum libasul lahunna." Makkunraiye bainewe pakeang untuk aroanena. Aroanewe pakeang untuk istrinya. Tapi kita ngeri makkoe, makkokkoe. Dina je gaga makkalicubbu. Di, hati-hati ki, Bu. Iya nahe. Mega tau mali. Mappakainga ka iya. Anak-anak tau ko sikolae kelas seppa, ibebaskan ni makkatenni HP, nasaba engka siaseng pelajaran online. Iya. Ini ya. Makanja sa, makanja. Nasaba perkembangan, tapi dampak negatifnya, narekko de na makanja katenniang agamana nana manrasai. Engka nayaseng pelajaran karakter, tapi wai pelajaran agama. Iya ko kui sikola umumungnge, Pak, napatajjammi pagguruang agamana lalenna siminggue. Ais, de nakennai bosi namali. Iya layo koe pesantrengnge 24 jam lai didi mapatassela-sela, apalagi ko 2 jam. Apalagi ko gurunna tona de tona naberes, anak-anak de tona najampangi, nasa de toje to memang caji kiai, oh, aja masalah. Jadi kare. Iyanatu iya ampai upau, iya nengka anakta temma SD, patami pesantren, patami sekolah agama. Magai, okko tu mutitip anakmu, podangi pembinana, kanakku rusukangnga, passempajangengnga. Magai, nasaba iya ko tamai pesantrengnge, nagguru agama, namassu mancaji parema, aja mota maseleng. Apa iya ko melo i sadar, nissa bacana sempajangnge, apa pura naggurui. Tapi iya ko de nengka nassikola agama, nabetta, namelo sadar, aga mena pigau, ndegani sanola rewa. Nawa-nawai gare. Nappani ko ke suri monri, Pak, ko tatitipi ko sikolae agamae manyameng, apa iya ko natanaiki batu malaika ko suri monri makkeda, "Made nasempajang anakmu kade?" Pura talo waleng gurunna. Tau titip katu pambinana, barasa memang ni, nalena ni atu suro. Magani. Nawa-nawai gare. Amang. Iya ni ko idi, nasai ma-HP. Rajin ambo ko lo mabbere jama, tapi de napaccoka, ditai-tai ma manonton televisi, lai galulluki. Tongangi sa makkeda agamae, de nasilele dosa tauwe, de nasilele amala, tapi engka yaseng amanah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Iya tu iko mennang mancaji pemimpin manekko dan engkau akan dimintai pertanggungjawaban kelak apa yang kau pimpin. Manrasa kitu. Tau maupa iya tu tau manangnge sitongenna. Apa de namega itanaiyangi, tapi macilaka toi, apa de kami lau dongengi. Tani gare. Magani ko makkuiro. Iyanatu ampai ya upau, iko tau manangnge, idi tau dega wija-wijatta napakkedaleki Puang Allah Taala, sappaki anak pakkapala Korang, tadanaiwi. Massikola, tongkosoki anak yatim'e, aja natabbangung masigi, apa iya ko bangungi masigi, mappakewani tu tauwe. Mega ladde ni masigi. Kecuali okko Iriang, ya cocok. Kecuali daerah-daerah minoritas, cocok. Tapi iya joko kampota iya ko iya ajana. Apa sianre tappini masigie. Na degaga 200 meter kasi masigi. 100 meter kasi musalla. Dena pada ko kotae, Pak. Lorong okko ka masigi. Leko kilo ko kato masigi. Na melo manangamu pasu sadanna. Onro tona roko itekkoroe, makmungnge nako siwaliang roko e, Pak, nangkalingai. Maroca niko makkoiye. Iyanatu ampai natoro Menteri Agama, aja namupassui suarana ko mappasempajakko. Apa roko ko matu na depa naroko, tekkoro maccoi roko. Makkiro. Tapi bae mega de nasapaka. Oke, ini penting. Sigangguki, makkatobbai tauwe, katobana no koro sibali yangkalinga. Majumani te okko makkatobba mopi koro tuli yangkalinga ni, dena na khusyuk sempajangnge. Tau gimpe memang lao mabbere jama. Tambah mega linga-linga, pede dena. Engka he. Tegere. Iman naseng maka dodong. Indo kasi. Ega. Yo, ko padai sadanna imatta Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi, namo tau cakkaruddu moto to. Itu. Igare. Tapi marejjing, marejjing sappa makkoero. Apa iya tu saddae ko marimangi tai napangaruhi jamaah, napangaruhi. Iya mi ko tau makanja memang teppa'na, namo apa ada mi barrung-parrung imangnge de tona. Ipi ko tau madodo teppa'na. Na imang mabbarrung-parrung. Aga je tu. Millau doangi nasa de na manessa. Aga je tu. Iya. Pamaega makkokkoe. Purani mabbere salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Astagfirullah, astagfirullah. La ilaha illallah, subhanallah. Alhamdulillah. Bener, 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 bener. Ai. Sisa nang doa. Amin. Amin, amin, amin. Fatihah. Wih, aga tu mubaca? Engka to cappa nabi ba manessa. Maut, maut, maut. Aga je tu. Engka to makmum jago. Nacciori mani masa, amin, amin, amin. Ai, no kasina. Itu kali. Allah. Magi nakoro, Pak, Bu? Nasaba iya imatta ko Indonesia, deni sertifikasi. De napada Massere, de nawedding mancaji ustaz tauwe ko dega sertifikatna, supaya de nasembarang napau. Iyo ko idi, engka si makanja bacana, de si namelo. Mako engka makanja bacana, de namelo, panasang, ai, jama-jamang mate. Iya ko imang, Pak, jama-jamang mate memang, apa mate pi nappa engka tolai. Iya. Iya ko kepala desa, dah bajang. Nappai siminggu majjaba, tappa engka nasea matu tolai. Gaga. Ipanriti, depa napaja mapesse lillana, tannia natoddo. Iya. Ko kepala desa. Tapi iya ko imang, oh, rejjing paga. Magai, nanaurusu maneng, mappammulai tau itampu, jaji, tau malasa, tau madang, tau mate, tau itallaki, alena maneng. Onro rajinna, iya dosengnge ko Juppandang, tau tuo na Pak Guru, tau beres otakna Pak Guru, Pak, ites maneng natama, 4 juta gajinna siuleng. 8 juta gajinna siuleng. Iya imangnge tau mate mi Pak Guru. Iya tu ko ibacangi tallaki ka tau mate. Iza jaa malakani, ko poleni malaikae makkutana, "Ma imamuka?" Kedako Al-Qur'an imami, tau mate Pak Guru. Siaga gajinna? 20 cabbu. Awe. Ya ses, ya lessi lipa, lipa baca tallaking. Lipa 20 sabbu. Akkatellu mi pake massempajang na cakikki menre ro kai. Ega. Negere. Ciceng mi sessa na galullu. Ta nawa-nawai gare. Apa idi to makkua? Temmai koranna anakta mangaji, pangaji ko guru pangajinna, kemudian syukuranni khatam Quran. Makkedani khatam Quran, syukuran. Malani paccayya-cayya. Nawaja ciddi juta. Nappa guru pangajinna nasuro mappatemma, naleddi 50 sebbu. Awe. Na 5 taung je tu napangaji anakmu, rekeni gare, siaga gajinna sijang. 5 taungngi. Cicako syukurang, 50 sebbu. Paccayya-cayya, essona mi bang nengka, nalinga mana bali bolae, sere-sere, aga je tu. Degaga naitte maneng masalae. Nollirammi setang. Magani. Mabela metti barakkae. De to nako ko siwa to. De'to gaji nasijanna. De'pa utamako akidah. Nappai perilaku. Pa iya akidah masalah to makkokkoe. Nasaba engka kajian nasellengnge tu tabbage tellu, kajian Islam. Iya ko makkeda kajian Islam berarti hukum. Iya ko makkeda hukum berarti fikih. Ulamana makkeda te fuqaha. Iyanatu nengka yaseng Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iyanatu, menre i ciddi tingka makkeda kajian iman. Ulamanya disebut murabbi. Ke tabbage tu iyatu. Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni dan Syiah. Tabbage. Menre si siddi tingka makkeda kajian ihsan. Ulamanya yasengngi mursyid. Ajaranna tasawuf. Gurunna makkeda te mursyid. Tabbage tu iyatu khalwatiyah, akhlaki, sattari, tabbage-bage. Iya naparellu ipahangi. Apa megani tau makkokkoe nasaba nasarona alena tau malebbita iya mewakili Bapak Bupati, makkeda okkomi YouTube e magguru, masalah. Napasigaru-garu maneng. Pada je tu dottoro'e, engka dottoro jantung, engka dottoro tulang, engka dokter ahli kulit, engka ahli bedah. Iya ko mapeddi jantummu, mulokko ahli kulit e, de tu nilolongangi. Pa tania jurusanna. Masolangi HP mu, aja lalo menti lokko palas e, nappa ni atu. Kamakiro. Agamae na makkoa, makkokkoe he. Nasaba tau belajar agama serba instan. De naro na melalui guru, ilmunna lette, adabnya tidak. Nasaba ku YouTube e mala. Lette paddissengengnge, tapi de nalette akhlak e. Iya tu tau magguru ko pesantren nasaba siolongi ko gurunna, makanja akhlakna. Lette paddissengengnge, lette tu akhlak. Tapi iya ko kui HP we dena, apa namo dena baju-baju magguru to? Ita kare, dena gaji ennena, dena nokko masigi e. Kenro-kenro. Ita ni kare. Lette paddissengengnge. Iyana tu ampai mega tau macca, tapi liwa jana ampena. Liwa jana, de gaga pakalebbina. Iyana mega makkokkoe. Cede-cede bid'ah, cede-cede haram, cede-cede munafik, cede-cede kafir. Iyana maega. Masalah wita, apa nagettengi tamo ko politik e. Tami politik e. Seakan-akan sekarang agama itu jadi simbol. Iyana makkasola makkokkoe. Majjanggo ni tadapeng ya. Iyana malampe na janggona, na taggattu sulara'na, naseng anggotai. Ha. Dena namelo sigaru ko dena koro modelena. Jadi seakan-akan yang benar itu yang berjenggot. Iyana dena najjanggo, ai tania sunnai. Ini yang muncul. Kita ni gare makkokko ko masyarakat, mammula ni tu muba. Iya majjanggo, silappo mati pada na majjanggo. Iya de najjanggo, silappo matoi. Marembes ni lokko masigi e. Jaji engkana masigi makkokko Korea Utara, Korea Selatan. Engkana? Nasessa belokko e, madde mana ko pura mabbere selleng. Iya ko monri millau doang. Mega di makkokkoe. Iyana yasengnge masalah-masalah agama yang hanya melihat simbolitas, kemudian memvonis orang. Ini yang bahaya. Lau tetap cedde okkoe. Nagettengi tamo ko politik e, tania haje tu ya wajujue we, sarubangnge, songkoe, gamis e, nayaseng tae makanja, tania. Iyana tattutu mo aura'na tauwe, na makanja-kanja na pakeanna, iyana tu yaseng pakaian Islami, tapi bukan orang Islam. Pakaian Islami ya, bettuangenna iya nasaba natutu ni aurat e. Jadi na tattutu mo aurat e tu pakaian Islami. Tapi engka tu Yahudi majjuba. Jaji aja takkada majjubana te sellenna de. De, pada mui iya waju koko e. Aja takkeda na baju koko tae sellenni, de, de nakko. Apa iya ko saoli tu mabbaju koko, kuasa makkeda meng koko. Bahasa Cina, kakak laki-laki. Jaji itu waju koko e, waju Cina. Tania waju selleng, cuma Cina ini selleng, napatamai selleng ku Indonesia, orang Cina patamai, napake pakeanna, nacuri tomatoatta. Iyanaro. Itu, songko e makkotoe. Kofiah, napabbasara'i tauwe. Sitongenna songko, Soekarno perkenalkan. Itu. Iko makkedai tania aja tu pake sempajang songko e tania. Ipakemi massempajang apa wedding ipake lawai ulua e. Wedding ipake lawai ulua, Pak, makkedai manta sapi tellu lampami uluamu ko linromu ko suju ko, makerroi suju. Jaji iyaro gunana songko e, nalawai ulua e. Berarti idi tau gondolo e, namo de tassongko. Itu. Namo de tassongko ko gondoloki, aga mi nalawa. Justru megani wita tau massongko makkuiye. Songko e mani nasujuki, masalah ni itu. Jadi iyaro songko e akakka cedde menre bela. Itu, tapi de saro ko memi massempajangngi. Jaji iyatu songko e Soekarno mi perkenalkan, makanya ditulis songko nasional. Engka pun tu pendapat, nigi-nigi to massempajang na de nasongko, makerroi sempajanna, tania haddese'na Nabitta tu, haddese'na mi pablu songko. Iya. Haddese'na mi pablu songko iyatu. Tapahangi? Iya namega makkokkoe. Kita, saya sendiri adalah pengurus Nahdlatul Ulama dari Kabupaten Sidrap. Iyaro okko NU tolina, toli iya memang tau ripertahankan. Mulai dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ina Pancasila harga mati. NKRI harga mati. Iya mega makkokkoe melo rubah iyaro. Padahal ini falsafah negara. Ini dasar negara kita. Sebenarnya makkeda, iyaro Pancasila tania ajaran selleng, de. Justru iyana Pancasila intisari Islam. Intisari ketuhanan yang Maha Esa. Engka gayana Ustaz, engka. Qul huwallahu ahad. Manessa tu. Intisari ya. Tau panrita pakkapala haddesa, pakkapala Quran, ulama belajar di Makkah yang menetapkan Pancasila sebagai dasar negara. Tania tau kullu-kullu makkeda guru SMP, guru anu tania. Makkeda tau silalona temma SAG, sarjana alam gaib. Ai, tania. Tania gelarna, tapi dia adalah Hadratus Syekh. Kenapa dikatakan Hadratus Syekh? Karena sebenarnya dia menghafal Al-Quran 30 juz, juga menghafal 600.000 hadis Nabi. Dena sembarang, dan dia menetapkan. Makkeda di mana kau diga nabaca hadis, ini yang jadi masalah. Nasaba dia tidak memahami agama secara utuh. Titani gare, engkana contoh walengi, iya ko akidah, laipenre okko adab e, adab no okko kajian akidah, titani gare. Hormat kepada bendera merah putih, musyrik. Coba. Magi nakkeda hormat kepada bendera musyrik? Karena hormat selain kepada Allah, berarti itu musyrik. Kenri monro masalahna. Karena kajian adab diturunkan ke tauhid. Coba. Hormat kepada bendera itu adalah penghormatan kepada pejuang yang mempertahankan negara, membela negara. Cucuran air mata dan darahnya keluarganya dia berpisah, rela tidak tidur nyenyak, nyenyak tidurnya tidak, karena dia mempertahankan negara. Setiap malam dia berdoa, beristighosa, minta petunjuk kepada Allah supaya Indonesia bisa bertahan. Tapi aga, itulah yang kita hormati. Tania iyaro bandera, makkeda musyrik. Kenapa? Karena ini adab, dia tarik ke tauhid. Itani gare ko salah-salangi kajian. Karena tu baru-baru patuana. Aga, makkeda sungkeman dengan orang tua termasuk musyrik. Iya, sungkeman. Majjama ite tu papa botting itu. Majjama ibaui limanna tau matoa, musyrik. Karena tu patuana makkokkoe. Padahal de napahangi adab itu melampaui hukum. Adab. Makkeda kene ibaunna limanna tae, Pak, musyrik, natteni bau limanna guru itu. Magi nakkeda musyrik? Bikene musyrik, Nabi tidak mencium tangannya tukang batu. Engka tukang batu, Pak, laibau limanna ko Nabitta. Majjama siba Nabitta, namaka karopa limanna, tappangala limanna Nabitta. Karena tangannya Nabi lembut sekali. Langsung natikkeng Nabitta limanna, naputarai, naitai. Reppa-reppa limanna, malleppa. Maddori-dori, makkeda Nabitta, "We sahabatku, aga kasi mujama nakko limammu e?" Naseng, "Jama-jamakku ya Rasulullah memecahkan batu. Kemudian saya jual dan itulah yang saya berikan makan kepada keluargaku karena saya takut mengambil harta orang dan saya takut mengambil harta yang tidak jelas." Nayala limanna, nappa Nabitta nabau limanna iyo nak tukang batuewe, nappa makkeda, "Seandainna makko manengi ummakku pahanna, maka saya sudah tenang karena dia semua adalah ahli surga." Makanya tukang batu itu, ya hati-hati. Engka tu jaminanna tama suruga, tapi pamborongnge hati-hati. Tukang batu ini tu maderri salama, pamborongnge de. Makanya, Pak, makkomi matti, makkedai gurutta, iya tu kongka aga-aga malempu, agi-agi na malempu, Pak. Iya kongka aju ko alae na malempu, tappa masijai tebbang tu. Sijai tebbang. Okkoi pemerintahangnge biasa te tu na malempu, maderri to tu masijai tebbang. Jaji iya tu ampai, Pak, malempu kandao memang topa je tu teaga komani. Pak, itu biasa na malempu ladda. Nangka aju malempu masijai tebbang. Iya tona majekko, imonripi. Monripi. Tapi iya toni tebbang aju majekko, tette mancaji ajuanna suammi. Teppa api muruntuk. Aggurungengngi. Iyanatu ampai ko mammaului tauwe batalloka iyala. Iyaro batallokae dega majjekko tu, mallempu maneng. Iyanatu nakkeda tau matoatta, itai nak batangnge mutetto batang nasaba lempu, akkawaliko nasaba ada tongeng. Musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae nalai mariawae namega kegunanna lao padanna ripancaji. Yang kedua, iyatu lokae ko mabbuai jantunna yolo massu de napita buana. Iya ko meki missengi mega sisirna, mega tunrunna, itai jantunna. Bettuangenna iya ko engka gaga mujama na atimmu mupalayolo keikhlasammu. Pede maraja keikhlasammu, maraja tu assele'na. Makkitu. Sampai loka. Yopo nak monri maderri patama taniana, engka moloka wita. Tapi engka siteddunna. Keteddunna. Loka. Itu lokae ko purai tebbanna de tette tuli maccolli ko de na pura mabbua. Iyani tebba tette menre colli. Na to ko pura mabbua tetebbang de me maccolli. Bettuangenna makkeda menti lokae de umate ko de pagassele uparon. Pasenna iyaro aja mulemba ri tanae siwalie narekko de gaga deceng mupassaro mase mutaro. Iko kepala desa akkibuako bangunang. Iko anggota dewangnge na matanda tangammu je tu bawang he. Maka je tu gampang he. Makapo atu ega tau naseng pensiun pa ulo masigi e. Aga melo mubantuang iko pensiun ko 5000 meni tu massumbangeng. Ko massumbang toi. Selama menjabat, manfaatkan tinta polpen kita. Manfaatkan. Magai, nasaba iya ko megai dosa, na mega mo deceng. Selama mopi tu ko mega mopi deceng. Apa makkeda memeng ti korangnge, nigi-nigi tau mega deceng na iya jana. Selama. Iya ko 100 jata, na 102 decetta, selama mopi. Kan makkomi tu. Jaji, tettai de tulle silappessangnge asengnge dosa, tapi usahakangngi nengka to deceng. Makkotiha. Apa de nulle iya tu, tappa mapaccing sisengnge, apa nabi lagi tassala. Apalagi sebagai manusia biasa. De to tu ga tau sukku malongi-longi, iya tu ampai kecuali nabitta he. Langsung itagur kong kesalanna. Empai tu tello yala na ko to mammaulu, magi na tello, mana tania bandike. Nasaba iya tello e dega makanja libunna, napasangi makkeda iya tu tau e makkotu, gimpe maneng. Gimpe maneng. Nappani tu tello e cacawali. Ciddi macaca, ciddi mappalu. Ina makko mettu sipa'na tetu. Iya nako keluargana, tette tuli alliangi pertimbanganna. Makkotiha. Namo tau maga na engka mettu yaseng rasa. Iyanatu ampe okko Indonesia, namo maga kanja'na turangnge, ina de nulle jokka sisengnge makanja tu. Apa namo ara e makko to awita. Eto, itania na makkoi ha. Kemudian iyatu tello e tellu sibawa, olina salakanna ulaunna sibawa, tapi de na sigaru. Tau e makko to tu bicaranna pangkaukenna tekana sibawa, tapi de na sigaru. Engka tau maka kanja bicaranna, tapi japa sipa. Rajin lo mabbere jama, rapa songkokna mako le bidane mako tabbere, Allahu Akbar. Wah. Tapi de ga bali balawanna ne masih cocok. Engka makko. Jadi dega, tettai makko, dega tau sukku-sukku tongeng, dega. Engka tau rajin massumbang tapi makuttu mabbere jama. Engka tau rajin lo mabbere jama tapi, oh, tau pakeddi'na. Tette de nulle, de nulle, tette iya engka masalah. Iyanatu ampai makkeda, kegi-kegi deceng monroi, ina pannennungengngi ha, pannennungeng. Iya mapa passalama'ko. Namo ustaz, aja takkeda ustaz salama, de belum tentu. Mega lalo ustaz tama ranaka. Palaoi maddakwa nappa mappangewa padanna ustaz alena tama ranaka engka jamana matteru lo suruga. Mega. Gitu. Menjadi masalah. Mappakainga kaya. Kemudian, iyaro telloe, engka tu tello reppa olina, tapi makanja isa'na. Masempo-sempo mi tu ellinna. Iya. Pada muitu engka anak dara, engka janda, iya ko janda mariawa-riawa ni tu. Ka makkuiro. Tello reppa na tu bettuanganna, na reppa na gagae, tattano ellinna. De na muki yase na iya sukku. Makotiha. Tapi iya ko reppa i olina, Pak. Isaliwengnge mitu pakkita matami. Tapi iya ko ulaunna siba salakanna sigaru, namo maga kanja'na olina, nasigaru ilaleng, tello amporong asenna. Iya. Iya nengka tau makkoatu, maka kanja pakeanna, maddasi lala sapatunna, jago mabbicara, tapi maja akkalanna, tau amporong asenna iya. Iya namakae ka makkokkoe. Iya. Iya namakae. Iya kokku yolota, iya. Disenna madeki, iya. Iya namai. Iya namakae. Pak, nadapi toni anasa wettunna. Engka to istilah, Pak, ulolongeng sere'na esso. Makkadaga, nasa maraji memang je politik e, Pak Ustaz. Apa iya politik e, taroni naseng lebih baik menang curang daripada kalah terhormat. Dakku manrasani. Ini yang bahaya. Tapi engka meto pasenna gurutta Pak Bakri Wahid. Makkeda tu politik e, nak, pettu perru mella perru belle perru. Almarhum. Pettu perru bettuanna namo massilessureng. Ko de nasipada pilihanna, pettu perru tu. Mella perru bettuanna de metto tu kasi nyawana. Belle perru, Pak, belle tu. Makotiha. Tapi iya ko politik e, melo igetta lokko agamae makanja. Makanja. Iyanatu ampai makkokko apa iya lo poda tauwe. Iya ko engka tau massaruba majjuba, itamui jo bicaranna, tello amporo kammaha. Ha? Pa iyanatu maega makkokkoe, engkana istilah muba, nasaba diserang pemerintah, aga istilahna? Makkeda kriminalisasi ulama. Iyana muba kriminalisasi ulama. Makkedaka iya, tania kriminalisasi ulama, tapi ulamaisasi kriminal. Jaji paremang lai pajjuba nappa isuro lo maddemo. Melo ilai babba, nakennai hukum, ulama dipukul, padahal wajujunnami. Itani gare. Pemerintah sangat berat, kepolisian, TNI berat. Magai? Nasaba yang begini dia hadapi. Dia berjubah menggunakan pakaian Islam, pakaian ulama, pakai tasbih, Allahu Akbar, Allahu Akbar, berteriak. Baru aga balinna, Allahu Akbar, pura iyaro, tagut. Wah, tania Allahu Akbar balinna tagut, iyako balinna Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Itu kan. Allahu Akbar, kafir. Itani gare. Yang keluar dari mulutnya, kalau dia bicara kasar, berarti dia bukan ulama. Makanya ulama ditandai dari adabnya. Kalau tidak ada adab, itu bahaya. Iyana makkokko apa masalah. Makanya hati-hati, megani masyarakat tu terkecoh. Iyana jubana tauwe, magana, hati-hati ki. Apa namutu tau mabberewe makkokko apa de tona tu namurni tonga, dena namurni. Dena namurni maneng. Itu engka nabagiangi lipa sibawa tarigu nengka ampallo'na 200 sebbu, iyako musim cale'i meti toddo. He? Tadi gare. Jaji namo passidakkai engka tau mappuasa nasaba meloi madoko. Naseng diet ka Pak Ustaz mappuasa, ayyaseng. Nengere. Jadi mega ni palessu makkokkoe. Ustaz makkoto. Mega toni palessu. Mega. Lakkai mega to palessu. Namo pahalai mega toni je palessu. Engka tau mate. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, berpulang ke rahmatullah ini. Aga naseng? Al-Fatihah. Natindis bammi ko HP na Al-Fatihah. Dena nabacai. Palessu to iya tu. Tegere. Menre ko garupe, meninggal si anu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasappa bammi stikerna ko WA na, Al-Fatihah, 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 dena bacai Fatihah. Palessu to iya tu. Mesti nabacai jolo Fatihah, nappa mukiring. Namo de mukiring itu ko mubaca moi. Makanya sekarang orang ria tapi dia tidak lakukan. Tengah benni makkiring, "Ayo bangun tahajud, sujud ke bumi, dekat dengan Allah." Alena mangerro. De tu gaga koe. Ah, tadi kare. Papparingerrang mai. Sijanni lebbi maccarama. Maperro toni saddi-saddakku. Iya ko de gaga tulle male caramaku mappamula-pamulanna. Jaji iya upaseng ya, kajian Islam, kajian iman, kajian ihsan. Kajian Islam itu fikih. Fikih itu pasti berbeda pendapat. Nasaba makkeda metu Puang Allah Taala, "Walizalika khalaqahum." Makko memang to kuro pancaji, tidak satu paham. Iya ko engka tau mau menyatukan satu pendapat, berarti dia sudah melawan hukum Allah. Kemudian kajian akidah, akidah ini masuk kepada keyakinan. Jangan tarik semua perilaku orang. Orang datang ziarah ke kubur dikatakan musyrik karena kuburiyun. Padahal orang datang mendoakan jenazah, baru dia berdoa kepada Allah supaya diberikan berkas yang sama kepada yang diberikan ulama. Maka itu namanya tawassul. Itu dibolehkan dalam agama. Kenapa Nabi diminta ziarah setiap malam Jumat ke kuburan? Datang ke kuburan setiap jam 11, jam 12 malam, nanti menjelang subuh baru pulang. Makanya ko engka tau me maccuri Nabitta massiara kuburu, suro lo massiara kuburu benni Juma. Tapi insya Allah namupu imami tau to. Nappa makkeda, "Al-Fatihah." Engka mo tau maderri runtu ko kiburue ko wenni Jumai, papporokasi. Kain yang banyak. Ah, kemudian kajian tasawuf, jangan pernah tarik ke fikih, jangan turunkan ke tauhid, karena tasawuf itu berkaitan dengan adab. Makanya adabnya ulama itu sangat berat. Banyak orang menganggap biasa. Makan di warung baru bayar, bagi ulama sufi itu pantangan, karena mau masukkan makanan kotor dalam hatimu sebelum kau lunasi. Makanya ko leppangi warungnge, anre jolo, waja i jo nappaki manre. Ya ko tanre jo nappai waja, pada ko loki mali buah pona te, pura pianre nappaki lo millau. Itu tasawuf. Iya, bahayanya. Iya, ko iya nami gatalla ko pikir, manrasani. Magai, de nami siruntu. Ah, kemudian yang penutup ini, saya kasih satu ilmu, mudah-mudahan. Engka tu yaseng salawat Nurun Muhammad. Engka yaseng salawat lokko ale malebbina Nabitta. Iya ko makkedai salawat Nurun Muhammad, berarti fi'il madhi. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko Allahumma salli berarti jaji ni le mallahiranna Nabitta. Iya ko sallallahu berarti depa najaji. Nappai nurna. Na yolo itu nurna Nabitta ipancaji. Makanya di dalam Al-Quran Allah mengatakan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu nur. Kega namassu? Itu adalah Nurun Muhammad. Yolo itu nurna Nabitta ipancaji. Engka mato itu okko idi pancaranna yang disebut dengan rahasia. Itulah yang ada pada diri kita. Makanya ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, tulisannya. Tubuh kita ini sebenarnya tulisannya Muhammad. Iya ko to massempajang Ahmad. Berarti itu tau massempajangnge napassiddiwi nurna Nabitta sibawa Nabitta. Nah, itu hakikatnya. Tapi aja tasalah paham, kada iya na Nabitta, puade. Itu hakikatnya para ulama. Nasaba iya manemmo tu, Pak, iya manemmo. Api tettong, angin roko, wae suju, tanah tudang. Kan iya mato. Watakkaleta kan pancaji polokko reppae, polokko tanae, polokko api, polokko wae, polokko angingnge. Empat unsur. Iyanatu nangka yaseng sokko patang rupa. Itu. Iyana matotu, maridi, mabolo, mapute, macella. Nasaba iya matoro unsurna, napassiddi, tapi nalai sanre mancaji turu wae. Nasoro no tasie, nasompa. Pusani. Iyana tiasa saluman jahula, alena pusa, na idi napaccio pusa. Enaro, maega makkokkoe. Enaro, makasolang, nasaba lette lokki sanroe. Nabi memerintahkan menyalakan dupa, mappatuo dupa nasaba rumpunna harum-haruman napoji malaikae. Ko maddarumpui nangka wangi-wangian datang malaikat. Iya ko to millau doang nangka malaika maraja barakkae. Tapi lette lokko sanroe nasa rumpunna palettu'i. Iya na de naddarumpu de nalettu. Masalah. Apa sanro mali tania ustaz. Itani gare ko lette lokko sanroe. Tapi tania tia manenna sanro ya, apa aja takkada ko sanro tu mimana sanro tania, tabib namanya. Iyamitu sanro iyatu matteppu itu. Oh, anak walimmu lasaiko, wali alammu lasaiko. Na dua mitu ko sanro, litani gare. Tellu mi sitongenna, agessa-gessakko. Nasemana cia tinro matakko, nasa, oh, anak walimmu. Oke, nasemaji natuli malasa ka, maderri ka tassela-sela, nasa, oh, wali alammu. Tellu mitu ko sanro, ya ko tania gessa-gessang, anak wali, wariala. Tanai ni gare. Iya mitu. Iyanatu mega massoro-soro loko sini sama salah-salangi. Ita gare salah sorongi je. Na de namariga massoro te, tasorongi tama masigi e. Sorongi lo pesantrengnge. Sorongi lo bolana Pu Imang. Nappa tasuro bacangi. Iyaro anrewe tasuroi manrei. Apa 40 essona de nacappu ko wattanna, nillau doang malaika matteru. Makkitu. Iya ko de nitarima doanna barakkana anrewe lettu. Aja takkada, agi-agi napoji nanre lapong tomate toro tapalenna. Tapetasa na napoji, mangin mapeddi wettang. Na makkiro, nasaba salah pahangi. Iya tu ampai tomatoatta riolo napakkada maneng tu, mabbeppai. Tau panrita malengi asengnge, walli he. Mabbeppai, makkibuai beppa, makkeda katiri salah. Idi makkeda katiri salah, padahal iyaro asenna beppa al-katiri minas shalah. Suwella dari kata sholawat. Burongko, barongko dari kata barakah. Apang dari kata afwan. Paso dari kata fasalli li rabbika wanhar. Sokko dari kata zakat. Yo, pu idi katiri salah. Salah memang ni. Katiri mandi, al-katiri min din. Itu Al-Katiri suku cucunya Nabi dari Yaman, dari Hadramaut, dari Lembah Siat, yang memasukkan Islam pada abad 17, itu 1700. Itu membawa Islam. Mulai dari Makassar, masuk ke Nusantara, masuk Makassar, kemudian berputar ke Wajo, Bone, kemudian dari Bone dia melanjutkan perjalanan ke Kalimantan. Makanya masuk di Tenggarong. Yaitu ampai Tenggarong, nasaba tau Bone pasellengi, rajana Kute'e, empat agama Hindu ke atas, raja keempat ke bawah, itu sudah Islam. Yang mengislamkan adalah orang Bone. Makanya diberi nama Tenggarong. Itu bahasa Bugis, tanggana arungnge. Itu orang tidak paham. Ai sekoni rupa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.